Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gital video-ona. Ripengrang, ia video-ni topic-kode na·simang thumbnail-ko nikarien aro video-ni title-ko poraimingnan ma·singenokmo. Oe, beben anga ia angni camera-ko palatenga. Ian Sony Alpha 6100 ong·a. Ian nibomo Sony Alpha 6 bachi focus-an ka·jahonde. Oe, jeba ong·china. Ian Sony Alpha 6100 ong·a. Anga iako Guwahatini ia Sony Center-onikon ra·a. Demna da·o angni ia camera-ko palatengani a·selde, skangode camera-nan dakpile crazy ong·amo. Skangoban anga ia Canon-niko ge·sa ra·jokchim, second hand-ko. Uko anga jagittamrangna jakjake, sikdepe, kal·ake roemingna uko palatemingna anga ja·mano ia Sony-ni camera-ko anga ra·skajok. Maina anga iako bimangba te·rarak dakani gimin aro namen aro unbaksana ian mirrorless ane, DSLR ong·ja, mirrorless-sa iade. Aro mirrorless-ko da·ode bang·an jakkalengahani gimin anga mirrorless-ko ia ra·skajok. Demna da·o iako ra·aoni ja chetrang ong·angengaha, anga iako February jao ra·a. Da·o angni iako palatenganide indake ong·a. Angni video-rangode anga bang·batakon, bang·batakon ong·ja, gimikkon mo. Angni news channel-ba ong·ja maina vlog ba ia a·we channel-ni vlog-rangkoba anga ia da·o angni ka·enggipa phone-chisa ka·bataia. Iakode anga an·tangni crazy ong·aniko chu·sokatnasan ra·a gita dake nikmanaengjok da·ode. Uni gimin anga iako da·ode indin bag-o chipari guang sring dapatarisa moila dakatarisa donna nangaenga. Maming kamnaba ong·jaenga. Uni gimin anga da·o iako palatna chanchienga. Ia baksana, iade ian kit lens, dakemingna aro ge·sa lens donga. Iade kit lens, dakemingna aro iade zoom lens ba telephoto lens ineba agana man·gen. Iade 55 to 210 mm lens ong·a. Dakemingna ia baksa ia lens hood donga. Iako ino dake tekemingna donna man·a. Unbaksana aro ia camera-ni strap an·ching gitokrango dingdee ra·ani. Dakemingna anga da·ode ia camera-ni box-ko warranty card-rangko mesokatna. Ian ong·a. Anga iako Sony Center, Guwahati-onikon, Guwahati-onan re·ange ra·aho, ga·angsramjokai. Da·ode, iarangde user manual ong·a. Dakemingna iara envelope-sa. Ia warranty donga. Da·oba ide under warranty ong·enga. Maina bilsi gnina on·a aro da·o camera-ra baita ja chetrangsan ong·aenga. Ian Sony-ni warranty card mo. Sony warranty card. Iani maibara, ianibo, ia, 2 years from the date of purchase ne, ia kai. 2 years from the date of purchase. Dakemingna anga iako basako ra·achim. Sony Center e-way bill date 21 February ia bilsi ne. 21 February da·o ja chetrang ong·angengaha. Diba maibade jade ja 9 ong·engahakon mo. Oe, ja 9-rang ja chetrang ong·angengahakon. Dakemingna ra·ade February 21-o ra·a, da·o February-an bon·angpilenjok, indinba February-de 28-sa mo, da·o ja chetrang ong·engaha. Dakemingna anga da·ode ia camera-ko angni ia chijoksong iako palatenga. An·tangni crazy ong·akode matchotatrikjok, ja chetrang jakkalemna skanggipakoba ja gittam jakkalemna pale galatjok. Da·o iakoba palatengjok, iade gitalan aro warranty-ba dongkuenga. Da·o iani damko manderang sing·naba donga. Iani damde an·ching offline ba online nigenchim ong·ode, ia dual lens de mo. Iaban, ia kit lens-rara, ia dakgiparara ge·sa donga. Aro iako man·chapgipaba donga ne, ge·gni dake palgipa donga. Da·ode, ia ge·gniko ra·genchim ong·ode, baditaba 79 ba banobade 80-rang agana ne. Mesoka online price-oba. Dakemingna iade, iararade banoba 69, banoba 64, banoba 65 dakemingna mesokaia online-oba tik dongjamo. Maibani kri, website-ni kri ong·aia. Uni gimin anga iani damkode online-nikosa aganataijok indiba iade second hand jokonamo. Anga ja chet jakkalaha, uni gimin iani damde on·tisade komigen. Diba anga ino aganatjawaha. Jemangan ra·na sikmanchaengachim, camera ra·na miksonge chanchie dongengachim, uamang na·simang ia screen-o nikenggipa phone number-ona contact ka·na man·gen ne. Indiba mingsa, ia screen-o nikenggipa phone number-ko on·atani gimin angni ine chanchinabe. Maina angni number-kode skangrangonin Facebook gita, video-ni comment-rang gita bi·atgiparang bang·amo. Aro bebe gita anga on·atbebegenchim ong·ode, angade tuani, cha·ani, ki·ani, kam ka·ani, video tariani somaian dongjawajok. Da·o gita tring, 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 tring call sokbaigenok, tut, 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 WhatsApp message sokbaigenok, aro call receive ka·jaoba namtaija, WhatsApp reply ka·jaoba namtaija, amikaba seng·a daka inemna agangen. Uni gimin anga iano angni phone number-kode on·jaenga, angni ripengskani phone number-kosa on·enga, aro man·a dipet na·simang call ka·na bate WhatsApp gita message ka·emingna golpoon nambatgenmo. Maina phone ka·genchim ong·ode, haida samingba busy ong·eng mitingo somaio ka·at dakmana ong·ode, unode na·aba disa maiba dakgenmo, namnikjawa ba sengna aratgen. Uni gimin WhatsApp gitan ka·bo, anga indakgipana sing·ate niengachim, camera-ni damara badita, badita dam on·ode ara palgen, uarangko message-rang gita watatna man·gen. Aro anga unode ia camera-ni photo-koba WhatsApp gita na·simangna watatskana man·genmo. Jekon anga angni ripengona iani photo-rangko watate donman·gen, watatgen. Unode bia nang·na ua camera-ni photo-rangko bi·atgenchimode uko nang·na watatemna na·a ua camera-ko name nina man·gen. Uni gimin anga iano number on·engon, angni number ong·jasane iadene, angni ripengskani number-kosa anga on·enga, maina angni number-ko on·atgenchimode angade ia tuna, cha·na, ki·na, kam ka·na, video tarinan man·piljawajok. Una call receive ka·jaoba, WhatsApp message-na reply ka·jaoba, amikaba seng·a daka intaigen. Uni gimin anga angni ripengni phone number-kosa anga ianode on·atenga. Na·simang nanga ong·ode, saoba ra·na sikmanchae chanchie dongenggipa ong·ode, iako on·atbo, chanchigrikemingna, meligrikemingna, damko tik ka·e, na·simangna jemangnan ra·na am·engachim palatna man·gen. Indiba mingsa gisik ra·bo, ra·kange dongainabe, iade jinmanasa aganatenga jokonamo. Uni gimin je skanga dam meligipana srong palataigene. Darangkoba sengani amika ra·na am·engaha ikode inemna kange donani dongjawa. Je skanga re·baa tangka on·a dam daka ra·angbo uasa kattade. Darangkoba sengani mamung dakani dongjawa. Skanggipa skang, ja·mangipa ja·man, gipa dakaiane. Uni gimin phone number on·gipana contact ka·bo. Na·simangna WhatsApp gita ta·rakan reply ka·aigene. De, sakantikon mitela.